õppedisaini programm on mõeldud kõigile õppejõududele, kes soovivad ühe semestri jooksul oma kursust arendada, täiendada. Et meil on semestri alguses on oma seminar, siis semestri keskel me toimetame kursusega ja semestri lõpus meil on lõppseminar, kus kõik õppejõud näevad teiste töid ka ja presenteerivad enda kursus teistele. Kogemuste jagamine, et siiamaani on kõik olnud inspireeritud peale seda üritust. Ja siis tulevad blokid. Esimene blokk on kodutööde blokk ja siis hakkavad teemade blokid. Minul oli abiks õppedisainer Liina Laomets, suur aitäh talle ja tema aitaski mul teha selle kursuse seda Moodle keskkonda loogilisemaks ja paremini haaratavamaks. Selle programmi eesmärk on aidata õppejõul ellu viia kõik tema individuaalsed soovid. Iga kursus saab endale personaalse õppedisaineri, kes aitab õppejõudu. Aga see ei tähenda, et nüüd õppejõud ei peaks midagi tegema. Koos tehakse. Kursus tehakse koos selliseks, nagu õppejõud soovib. Õppejõud annab sisendi ja õppedisainer näitab, kuidas seda muudis ellu viia. Loengud viisin sellistesse blokkidesse, kus siis iga blokki peal avaneb loengu mõtleme materjali või selle loengu sisu info, et mida tuleks õpikust lugeda. Aga kõige toredam on vist see, et nad õpivad Moodlet kasutama. Ja nad päriselt ütlevadki, et nüüd ma oskan ja oskan järgmisel kursusel ka midagi teha. Ma täiesti olen suhtumine on muutunud Moodle keskkonda, nagu ma alguses ei arvanud, sest kunagi midagi väga head. Noh, ma ei olnud selle Moodle keskkonnaga üldse kursis ja ma ei teanud, et Moodles üldse on võimalik nii palju, noh, et seal on üldse nii palju erinevaid võimalusi seda Moodle keskkonda kasutada ja neid õppematerjale kõike jagada. Kõik õppejõud, kes on programmi edukalt läbinud, saavad kindlasti ka lisatasu. Nii et kandideerige.